طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما لله داع. من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما لله داع. مرحبا يا مرحبا يا نور العين، مرحبا جد الحسين، مرحبا مرحبا. Eh bang, bang, berhenti bang, cukup. Nih ada apa-apaan bang, kedombrang-kedambrengnya di kampung juragan saya bang. Kalau kemari beri salam dong. Bang, bagaimana saya pengen ngucapin salam? Saya baru aja sampai sama Bang Adit sama orang sama rombongannya. Abang mulutnya udah nyerocos aja bang kayak bu arisan-arisan. Bang, mohon maaf bang kalau kedatangan saya sama Bang Adit sama orang sama rombongannya kagak ngenakin di hati abang. Sebelumnya saya ucapin dulu bang, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, tuh baru tandanya orang Islam bang. Bang, burung dari di atas papan. Yang nongkrong makanin tape. Siapa saudari di depan? Nih rombongannya Bang Adit baru pada sampai. Tukang jamu on kene kenceng bang. On kedondong di pinggir batu. Oh, ada tetamu baru pada datang. Tolong dong bang, abang bukain pintu. Lu kira gue pembantu, lu mau buka-bukain pintu. Amat sih. Bang, kalau kata orang Jakarta ada abang tentunya ada none. Dari dulu udah ngikutin tradisi bang. Saya kagak mau tahu bang satu rombongan datang dari mana mau kemana bang, lewat kampung juragan saya bang. Kudu permisi bang. Waduh, jadi begitu katanya Bang Igor kalau lewat acara sini mesti permisi katanya bang. Bang, kalau kata Bang Igor bilang anteng-anteng anak keramat pohon lima di kali mati. Artinya? Saya datang sama Bang Adit sama rombongan dengan segala hormat, mohon sekiranya abang terima dengan senang hati. Oh, jadi abang berserta rombongan Bang Adit datang kemari mau diterima dengan senang hati bang. Kurang lebihnya begitu bang. Bang bilangin Bang Adit makan ketupat di tengah hari jangan lupa semur tahunya. Kalau Bang Adit udah datang kemari saya pengen tahu bang maksud serta tujuannya. Waduh, jadi abang pengen tahu maksud serta tujuannya Bang Adit sama orang tua sama rombongan datang kemari. Ngapain mau cuci piring? Wah, gimana? Oh, enak aja. Tahu. Abang kagak dikasih tahu. Dikasih tahu. Kalau abang kagak dikasih tahu, abang nanya saya juga kagak tahu bang. Kalau abang nanya saya, abang salah orangnya bang. Kalau abang mau nanya, nanya langsung Bang Adit. Gue mah di mari orang bayaran ya. Orang bayaran bang. Iya. Wah, elah. Coba kalau tanya Bang Adit. Bang Adit mau ngapain datang kemari bang? Oh, saya takut. Mau nikahan. Oh, nikahan katanya. Ngomong-ngomong bang, kaki masa gemeteran. Tuh mau nikahan katanya Bang Adit datang kemari. Mau nikah dia. Nikahin siapa? Nikahin siapa bang? Ailsa. Ailsa. Ailsa, Empo Ailsa. Oh, Ailsa. Bang, kalau kata Bang Adit bilang ada siang, ada malam, ada bulan, udah pasti tentunya ada matahari. Artinya? Kalau bukan lantaran Empo Ailsa yang cakep di dalam, gak bakalan nih Bang Adit tuh dari beduk subuh udah dandanin udah ganteng dibawa kemari. Bang Adit datang kemari lantaran Empo Ailsa. Lantaran Empo Ailsa. Buset, Empo Ailsa di sini ada banyak. Ada banyak. Iya. Berapa biji nih, Bang? Lu apaan, lu nyari siapa? Nyari Empo Ailsa. Empo Ailsa. Empo Ailsa. Tanya Bang Adit sekali lagi lu nyari siapa? Bang Adit nyari siapa? Empo Ailsa kata di mari. Kenapa lu yang ribet? Takis, takis. Taksi. Nah. Akhirnya, jangan begitu lo. Ini hari main palang pintu. Emang kenapa? Gua jual sari kebudayaan Betawi. Lah gua tahu. Taboknya apa jangan beneran, Pak. Kayak gimana? Contohnya gua mantep gua nih. Oh, Nah, tangan doang yang bunyi. tangan doang yang bunyi. Tangan doang. Tangan doang yang bunyi. Emang dia bikin gimana tadi? Tahu. Nggak boleh, nggak boleh kayak begitu. Nggak boleh begitu, Cing. Tanya Bang Adit, Bang Adit. Main palang pintu pakai pintu pakai bohongan Bang Adit. Mau lo, ayo. Mau lo dibayar pakai bohongan. Bohongan mas saya kagak ngomong. Takut. Nah, apa gede beneran gede bohongan? Beneran. Beneran. Gede bohongan, apa gede beneran? Taboknya beneran. Lo tanya Bang Adit di sini no, apa Lalu kamu mau pulang. Tabokin mulu gua. Beneran, beneran. Aduh. Lu tanya Bang Adit di sini Elsa ada tiga. Elsa. Siapa namanya? Elsa mana? Ailsa. Ailsa. Ailsa di sini ada tiga, lu tanya. Lu bilang kopi Ailsa juga jangan. Lu mau yang mana? Ailsa namanya orang tuanya masih ada. Nama orang tuanya siapa? Bang Adit. Nama bapaknya siapa Bang Adit? Salah batang nih. Waduh. Muhammad Isan Dayus. Loh, denger gak lu? Apaan? Tadi denger gak? Lu aja kagak tahu. Gue kagak tahu. Pelan-pelan aja, Bang. Tenang aja, Bang. Tenang aja, Bang. Saya, Bang. Urusan saya, Bang. Tenang aja, Bang. Kagak udah nafsu aja. Tuh, nama orang tuanya siapa, Bang? Dian Ayu Asana sama Muhammad Isan Dayus. Tuh, bener gak? Bener kan? Lu tanya bener kan lu? Bener di mana tempatnya kan? Eh, kenapa lo pada repot, PA? Kan gua dibayar. Bang Adit yang bayar dia. Ayo. Ayo. Enggak segampang itu, Apaan lagi? Masuk kampung sini nggak sembarang masuk bang, ikan bertutuk masih ditusuk dalam kali kudu buangnya. Bang pintu belum ngizinin abang masuk sebelum abang turutin persyaratannya. Buset, pakai syarat-syaratnya segala, Lalu di Bang. BP-nya saja ada syaratnya loh. Bang Adit, kalau pengen dapetin Po Ailsa katanya ada syaratnya. Terusin jangan, hajar terus, tanggung jawab. Ntar gua balik amplopnya tambahin ya. Bang, kalau kata Bang Adit bilang, dalam kali kudu buangnya udah pasti tentu deres airnya. Terus? Kalau emang lu pengennya begitu maunya coba sebut-sebutin apa syarat-syaratnya. Ada kodok di atas batu dengan ular tanggal satu. Kalau Bang Adit mau dipungut mantu nih, mesti bongkar punya palang pintu bang. Kudu bongkar palang pintu. Nah, kudu bang. Kudu berkelahi. Iya. Jangan dikata Bang, nih Bang Adit satu rombongan nih Bang di kampungnya. Wah, juara satu main pukul. Bang, pukul silat. Main pukul. Pukul silat. Pukul bedung. Siapa lah? Ya main pukul lah ya. Bantuan. Mana coba gue pengen tahu muka cemong main dipanggilkan cepet jangan lu matiin. Terus? Dari tadi lu ngomong emang gampang cepet lu buktiin. Kasih tahu. Kasih tahu tuh. Jadi lu pengen tahu Bang Adit namanya palang pintu, Bang? Ya. Pengen tahu. Bang, lu kudu tahu dalam Merawe, lu kudu tahu kali Semana. Bang, lu pengen tahu gua jawara, pengen gua kasih sedikit permainan. Coba gue pengen tahu. Musik. Bang Adit enak banget tolal, masa bukan abang monyet kan sih? Apaan? Botol minuman ah. Yes. Boleh lu haram. Emang ketawa. Depan, dari sono, bego, ya lu dari sono, lu minta sama Bang Adit lu. Udah, tenang aja dipikir Bang Adit. Masuk. Lama mau sedikit badannya sama. Lah. Oh, Begitu doang. Kan punya kakak lo kayak begini. Ya kayak begitu doang. Iya. Ya gue juga punya. Nah, coba. Nih, coba aja. Kasih tahu. Kasih tempe. Oh, jadi abang palang dadanya. Palang pintu. Mau abang palang dada, mau abang palang pintu, palang kereta, biar saya patah-patahin. Kalau abang mau tahu yang namanya jawara, nih gua satu yang belum ada jekalain. Coba. Musik. Awas lo musik, tipa lo. Coba. Itu doang. Oh, banyak nonton YouTube-nya. Palang pintu gentar. Lo. Dari gua kata minggir. Ya kagak nanti gua minggir. Minggir ya. Ini hari gua yang ngalang-ngalangin. Oh, ini hari lo ngalang-ngalangin. Iya. Emang lo yang bayar itu Aminah? Orang mau dibayar juga sama dia. Bisa aja lo kebalikannya lo. Ini hari gua kata minggir. Kagak nanti gua minggir. Roti boyak kembang kelapa dari Betawi buat arak-arakan. Biar kayak Bang Adit ilmunya nggak seberapa, tapi di mari ucus lu bisa jadi dia berantakan. Ayo. Rambut panjang jangan dikepak, ambil pita dalam laci. Ternyata Bang Adit lo bawa balik pulang daripada tar malam lo kawinin sama banci. Balas jangan, balas Bang Adit aja. Nonton lenong di Sawangan, lo Bang Lindung biar saya yang pancingin. Lo kalau ngomong jangan sembarangan, ntar mau lo Bang Lindung lu gua kencingin. Wah, Mau lo kencingin sama hidung lo. Buset dah. Bang, terakhir kali Bang gue bilangin, beliin saya pijit buat dipakai di hari lebaran. Saya benci sama yang namanya berantem dengan kita jauh kali persaudaraan. Dan tadi begitu Bang pas hari Damai aja, mereka. Damai aja, damai. Kita silaturahmi, damai, damai itu indah begitu. Wah, bohong, Bang. Tanggung dia. Ah, jangan kata lu, empok gue sendiri gue bohongin. Paling bisa lu. Dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mata, turun ke jempol. Terus? Ini hari nggak usah banyak tanya, banyak cinta. Kita buktiin siapa yang sama bejo. Masa belum kokuan lu? Ya lu. Buset. Ya, kayaknya mana sih? Bang berantem ini mau kesini lu. Bang Arif hajar nggak? Hajar. Ayo lo. Bang Arif siapa aja? Jangan, Bang. Jangan, buset dah. Takut lu. Takut lu. Bisa gua berantem mau nyopotin duit. Lu berantem aja biar gua pungutin. Ayo. Ayo lo. Lu bang ngejarnya. Pinggir dah. Awas. Awas, Pak. Awas, Pak. Pegang. Gua pegangin. Ya, bacok aja palanya. Jangan lari gede, bacok. Tanya udah pelan-pelan tuh. Serah gue. Serah lu, buset. Ini baru gua lo ambil. Apa? Ntar malam pacar gua ambil. Oh, lo. Bilangin kok gua. Ayo. Awas. Mana golok gua ambil ya? Mana goloknya? Goloknya mana goloknya? Mana goloknya? Nggak ada. Wah. Oh ya Allah. Bener aja tempelin duit sama mertua. Alhamdulillah. Terima kasih ya. Mudah-mudahan banyak rezekinya. Mudah-mudahan dimudahin segala urusannya. Mudah-mudahan masuk surga. Lu jawara apa ustaz? Ayo. Ayo. Pak, boleh. Jangan bego tuh adik ipar lu, kayak main sama adik ipar keluarga lu masih jajan. Buruan! Apaan buru-buruan masih ada gua. Bang Adit mau duduk di persalinan. Pelaminan lu. Pelaminan. Udah ganti. Dari dulu. Bang. Persalinan lu. Lu pakai Bang Adit mau beranak lu. Bang, abang asal tahu dulu rawa tempatnya angker. Bangun gua. Sekarang jadi tempat pemancingan. Ah. Bang, kalau bawa jawara itu kan jangan kayak orang cacingan. Ya. Kata cacingan. Lebaran. Bang, emang bener dulu rawa sekarang tempat pemancingan, pemancingannya ada di kali pasir. Oh, begitu. Biar badan gue kurus kayak cacingan. Ini tapi dia dan naksir. Lah, oh, Tapi nahan-nahan Lu sirik aja mau orang ganteng. Emang lu nggak tahu gue kayak apa ya, pemain sinetron? Pemain sinetron. GGS. Ganteng-ganteng serigala. Bukan. Apaan? Ganteng-ganteng setan. Lu tahu nanya. Di sini gogo, di sono gogo, gogo hitam jangan abang mati. Maksud lo? Abang jago, saya lebih jago. Bener kita berangkat buat buktiin. Jadi pasang kebo-keboan lo. Udah. Jangan menanya berantem siapa sih lu? Berantem ribet. Ah, udah lu. Ayo tabokin balas sekarang. Nabuk-nabuk yang kuping. Emang kenapa? Meleleh yang ada. Masuk PHT lah. Jadi tempelin aja, Pak. Iya. Tempelin aja nih, gue tempelin. Takut banget tuh perasaan. Ketakutan banget perasaan lu. Dicolok, ada matanya. Sama cewek tuh tidak. Sama cewek lu yang mana? Geli sama lu. Gua beneran ya. Udah apa emangnya? Kalau beneran lu belum lupa. Udah tak kali pada sepatu. Awas sama lu. Siap. Buset lah, Allah. Ngedebuk itu. Orang debuk. Lu ketahuan mau kemana? Jatuh ngedebuk. Mana cara-cara lagi? Masih anak gua, Bang. Ya. Delman. Wes. Bang, gua dengerin nih, Bang. Oh iya. Lu pengantin dari klubnya gua rawatin. Oh begitu. Duit itu diambil. Emang apa katanya? Oke, tahu gua, Bang. Iya. Bang, mampang di Palu. Oh begitu. Jangan lupa. Antara jilakan lu nggak gampang nanti mantan gue. Mantap. Oh, mantap nih. Oh, Mantap. Lu gimana sih, Jer? Ambil. Cepet main. Ya. Nyolotin bisa jaga kagak gua. Bayar mau mahal lu. Gua pikir lu pada jago, minggir nih kata. Apaan lagi lo? Aku cuma teriak doang. Elah, bagaimana bang? Rasa-rasa jagoan abang udah pada rubuh semua. Apa yang bang Adit sama orang tak orang rubuh udah bang masuk bang. Ntar dulu bang, terakhir kali bebannya Mbak Elisa bilangin bang, nyelawat pakai baju hitam pulangnya mampir ke Pondok Ranji bang. Saya kan pengen ngeliat tuh bang Adit cuma bisa berantem. Saya pengen denger bang, bang Adit bisa ngaji bang. Tenang aja bang, yang namanya orang Tangsel bang. Kalau yang namanya main pukul sama ngaji udah pasti bisanya bang. Udah jago bang. Iya bang, paling enak gue bikin, apalagi kalau dicobain. Artinya bang? Nanti coba lagu Sike, ngaji semalaman suntuk bakal bang Adit jabanin. Coba jabanin bang. Asal abang tahu nih bang Adit Tangsel, di daerahnya dia juara 1 bang. Paling lama ada seminggu dalam masjid. Dia ngaji bang? Seminggu dalam masjid. Ngaji? Dikunci merbot. Ya ngaji lah be. Ngaji bang. Tenang aja bang, di sini ada Ustaz Adit yang tolongin. Dasar. Salam salam assalamualaikum ya ayyuhal hadirun, innana min jam'il ikhwan nasbau hadzal arus, nasbau hadzal arus. Jakarta wa Betawi yelil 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 yelil. Gimana bang? Rasa-rasanya semua syarat udah sama-sama ikhtiar tuh, sama-sama kita buktiin bang. Apa yang bang Adit sama orang bawahnya udah boleh masuk nih bang? Rasa-rasanya cukup bang. Saya cuma bisa bilang bang, mangga bukan sembarang mangga bang. Mangga satu tolong petikin. Bangga bukan sembarang bangga bang. Pengantin yang kayak bang Adit bang yang dari tadi ditunggu-tungguin bang. Alhamdulillah kalau begitu bang, bisa ngaji, bisa silat, biar bisa jaga bini, biar gak digoda sama buaya darat. Pesan saya cuma satu bang nih bang buat abang bang. Orang tua umpamanya keramat, kalau ngomong abang jangan nyakitin hati. Saya datang beserta rombongan bang Adit dengan segala hormat, mohon sekiranya bang diterima dengan sepenuh hati. Akhirul kalam saya ucapin assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Boleh kita tepuk tangannya. Untuk para pintu Gentara, Bapak dan Ibu, kita sama-sama akan mengantarkan Abang Adit saat lagi. Namun sebelum itu Abang sudah siap? Siap, insya Allah sudah siap ya. Baik, kalau begitu Abang, silakan pamitan terlebih.